Salam sati sejiwa ngagai raban Bumi Kenyalang sehari tu begulai enggau aku Menu Ruben ba dalam lansa Berita Iban edisi ke-7 Disember. Peranak rumah panjai diau ba Temedak ti ditinggang penusah tanah tusur ti nyadi ketegal ari ujan lebat nerima bantu ari penemuai Sapit Kepala Menteri. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka, tabi puji tau diberi ngagai raban pengelikun ti meri bantu enggau chara ke lengkas ti datai ari mayuh bengkah bantu dikena mantu mansa penusah nya. Nitihka penerang iya ngagai pemberita Utusan Borneo, piak iya beterima kasih ngagai piak pengatur penusah ngenyit nengeri pelilih menua ti bekereja enggau chara ke lengkas ngenataika maklumat sereta meri bantu. Kelimpah ari nya, iya madah bantu barang pemakai mega diungkupka perintah nengah Opis Pengelantang Peranak Menua JKM Betong ti nyadi gerempung ngenataika bantu ngagai mansa penusah tanah tusur nya. Perintah Besai deka terus ngenembuka projek Jalai Besai Pan Borneo ti mai pemaik ngagai rayat ke tebal agi ba nengeri Sabah enggau Sarawak. Menteri Besai Datuk Seri Najib Tun Razak madahka jalai besai nya ti ngembuan sepanjai 2000 kilometer nya digaga enggau ungkus manggai 30 bilion ringgit. Ku iya madah, rayat ba nengeri Sabah enggau Sarawak projek Jalai Besai Pan Borneo ti mai pemaik ngagai raban peribumi enggau Malaysia deka terus dipejalaika perintah besai. Iya bejaku munyi nya rembau bejaku beserimbai enggau Aum Besai UMNO di Dewan Merdeka Palan Bedagang Dunya Putra sehari tu tadi. Berebak enggau nya, iya madah nengah projek Fasa satu nya, pengawa ngagai jalai nya nyengkaum ngemanahka tikas ba mayuh jalai besai ba Sabah. Kelimpah ari nya, pengawa ngaga jalai ba Sarawak udah mupuk berengkah maya 31 Mac 2015 enggau fasa ti keterubah berengkah ari jalai pemanjai 43 kilometer ari Nyabau ke Bakun ti dipelaba tembu ba ujung taun 2017 sereta ditangkanka jalai Tanjung Datu ngagai Sematan ngagai Miri ngagai Limbang ngagai Lawas enggau timpuh semua projek nya ditembuka dalam lapan taun sampai tengah taun 2023. Berita nya tadi ngujungka segmen Lansa Berita Iban kitai sehari tu. Aku Menu Ruben. Terima kasih. Anytime, anywhere.